Ki hoibá de hoó sai bái? Tóile aró Muhammod Amin báire de aró Mujiya afar góthona ariya. Aijja eto bosór prem gorí, muhábbot gorí, biccác gorí, zamai bou dóilla gorí táki baade rotor thiañ aijja 4 lak thiañ Bangla thiañ hábai, ehón last ibá kemp fouror de kemp uggúa wanor fuar fáñdot fori ehón otik hotá buli zargói. Muhammod Amin báire sel mari zaito sar. Tóile Muhammod Amin bái ehón asé Malaysiar bukot, aró Ippu Fris sentaror mazé asé. Tóile maiyafuar nam óilde Mujiya, bafor nam óilde Kamal Hosen, mar nam óilde Sura Hatu. Tará ei mundú gañra tubilor. Ehón asé de Bangladecót Kutualong Lambacia kemp wanot aró dibor logot. Tóile ó báiyain, hás gorí ó bóin, tor hátot fúañt dóri homor gura bóin hísabe. Muhábbot gorí diba ekzon loi goríc na? 1000 zon loi goillé to ki no fabi? Toi engorí borai no goríc. Cúndor asós buli, ruk asós buli, aijja tui añáre buli ore ar mikká zaito sódde, cán no óibo. Kintu tor dhoilla bodhoilla hóraf video, foto beggún aññí raikkí. Tui zodi ki añár ói nuaiyó dóite gile, tui zettún ar ekzonor óibi, añáttu toré sai laf asé né? Hé tukkónor mazé aññí cót óite ek óite ekkuare házar foijjonto tolla gan bair gorí baade tor lenda video, foto diyóre aññí sariyum. Toré aijja uñciyari didde hoiré ki hoó sóna. Mujiya bóin hár solla tui de dórilí, rufor borai ar bóin no goríbi. Óine hákku? Ín Siraj báiyar agor gan saiyé, ehón gaidde no. Ó Mujiya bóin tui hár solla dórilí, ó Mujiya ó bóin hár solla dórilí, aññí Muhammod Aminor dillan báñgi gilí. Tor mukor cúndor edin bóli zaibou goi soli, tor rufor cúndor edin bóli zaibou goi soli. Muhábbot goillé ó bóin ekzon loi goríbi, Muhammod Aminor dil báñgi ono beça no fabi. Muhábbot goillé ó bóin ekzon loi goríbi, Muhammod Aminor dil báñgile uggúa beça no fabi. Ói, ói. Bafmar hotá dóri añáre búli gilí, báiboinor hotá dóri añáre búli gilí, tor rufor borai edin bóli zaibou goi soli. Hañdile de Muhammod Aminor lon no fabi. Ar ki hoóssa? Hoó na. Mujiya bóin wada goillí sára zibon táibi hoilí. Añáre bade oinno beça tui de no lobi hoilí. Óine? Mujiya Hatu tui mor loi wada hát goillí. Añáre bade bar mikká beça no lobi hoilí. 4 lak thiañ háiyore góror beimani, 4 lak thiañ háiyore góror beimani, tor mukor cúndor edin bóli zaibou goi soli. Muhammod Aminor dóilla beça faile no fabi. Hon beçar fáñdot fori mor dil báñgili, ham fosaiyar fáñdot fori mor dil báñgili. Muhammod Aminor dóilla beça faile tui de no fabi, Mujiya bóin edin mollai tui de hañdibi. Ar ki hoóssa? Hoito din Mujiya bóin video call goittí. Saf saf gorí screenshot gorí raikí tor foto. Aññí Muhammod Amin bái ekkán ahól gorí raikí de tor lenda lenda foto video. Óre yótto social media din de sári, ete duniyaire tor foto nelai dile. Hondilla ador goittí, video call mari, sara din bor hamot tui raitta gúm zaito no diti. Hé? Hondilla ador goittí, video call maittí, sara din bor hamot tui raitta gúm zaito no diti. Indilla ador gorí kene dil baili, indilla ador gorí kene dil baili. Muhammod Amin tore óboi no dibo sári, sara zibon tor misali lagibo táki. Muhammod Amin nizor bamma bái bóin diye sári, toi mujiya tor ador gan faim buli. Isti kurum egna guci Muhammod Amin dilo sári, toi mujiya hatu tor ador faim buli. Ehón more buli zargoi har fandot tori, ehón more buli zargoi har fandot tori. Tui aile edin tui more no fabi, Muhammod Amin hoi hoi ekdin de tui handibi. Amerikar hén bin tui hane haile. Har kusola dori ar dil bangili, Muhammod Amin dole bera toile tui no fabi, Muhammod Amin bái dole bera toile tui no fabi. Ar ki asé? Morot fuainde borai goille aró baca gore. Maiya fuainde borai goille ruçe ruçe mage gore. Maiya fuainde borai goille hansa basul faga gore. Morot fuainde borai goille aró baca gore. Hoiyum no hon ekkán? Ekkán jinis hozonore besite saile, ekkán zaga hozonore besite saile, Muhammod Aminor dillan zodi gebe fari, ete fura duniyai dehai no faribi. Mujiya bone har kusolla tui diye dorili, bái boinor kusolla naki tui diye dorili. Muhammod Amin báiyor dillan tui zor goi bani, Muhammod Amin báiyor dillan tui zor goi bani. Muhammod Aminor dole bera tui aile no fabi, o mujiya bon sore bore zuab dibi, noile tor kualan tui fari felabi.